Быйыл Сунтаар улууһун киинигэр сонун бырайыактаах тупсаҕай көстүүлээх баараҕай тутуулээх киириэҕэ. Бу саҥа дьиэҕэ элбэх өңөнү оҥорор тэрилтэ кииннэниэҕэ. Тутуу хамытын Быйыл Сунтаарда корреспондент Мария Кабилянова билисте. Сайын устата Сунтаар нелегер элбэх тутуулар бардылар. Ол егер киинге тутулла турар бир улаханы биек опсай желер кытта бир сетимнэх жылабый бизнес киине. Бастыкы опсай же бес егер үлэҕэ киирен жон номну олуксуян олорор. Онтон жылабый киин бу күһүн үлэҕэ киириэҕэ. Манна МФЦны кредитна кооперативтар офистарын серге кафе аты эрген өңөрөр коммерческий территория бар болуктара. Тутуу бүтө делегиттен бу жега үлелен урбанын сайыннарын багалаак элбэх. Правстрой территориятын тутуулара мананере бүппет. Бу жылгы болланы би опсая үш улаканы бек такпыт. Он бир теплотрасса, он реконструкция котельного дем бар. Ол эгетнүлү жебут, он многофункциональный центр киириэҕтаах. Он бу бюджетный эге үлэхеттерге ден бу хүлбе квартиралаах жетулулар жер. Бу олланың ввода 31 декабря. Он олтагына молла советская 2 переселение из ветхого жилья день программанан он то онагыс квартиралар жетулулар жер. Ол эме 31 декабря киириэхтаахты. Тутуу каркас нематынан барар. Онна аныгы материаллар туһанылар болан кас күн айы жүһүн кубулуян силиге ситенихер. Керек сабиллага бу баараҕай сонун бырайыактаах тутууну олохтоох сакатчата тутуһар. Үчүн улханыгар бара хакалар бит. Бу прострой тэрилтэ билетин бит кесилин буана. Онна үлө күскә өргө турар. Бу быйыл киириэттаах бу. Жондорнарлы хембиреби. Местный кадрдары хатыбыт хемби. Качтын тутана төлүллер. Şey, gökte terилтэ. Правстрой терилтэ улуу социально-экономическая сайдытыгар үлете бар.